Ahokpet alongle adalal ke Molen Teron henlo pu Peter Tisso kejang. Bokajan along ejahak apherangke Molen Teron pen kachurap thirtan ajoksi lamki kedo-i nang. Amphring Tipi. Bokajan angkang mane, kisuman a-media atum, a-Karbi osomar atum ladak Molen Teron along kecherapdun do pusi neli jongjong pen neli karjulong. Longle adalal ke Peter Tisso kali, ahokpet adalal ke Molen Teron henlo pusi Peter Tisso kejang. Athe alangli inut cheparjan pensi border alongle along ejahak arat atum aphan pangrung soisoipo, bang alongle kithi lapen dokhor de titi. Laso alongle aphi jor inghubom puta Peter Tisso Molen Teron aphan lamvoi kipi. Lamki kedo alongle along non hem kachikimbom kedo-an chetereksi keme. Jongsi nanglitum doji pusitame nelitum aphan lamthe isi vang nangji. Athe lake ahemphu kedo lapen govt pen company alongle pina. Jongsi dobor-idet pulote nelita aron ateng chesong nangkokpo pusi longle ahemphu Amphring Tipi pherangke amei along pen pachini. Anparta Bokajan along ejahak reporters atum Molen Teron pen kachurap thevik. Lasi media atum pulote ahokpet alamsi pherangke atum rat aphan than nangji. Bang alongle dalal longle kejor apolicy keklem atum pen kachurap avedet nangji. Lasi media keklembang atum lahai alam ke along chejokdundedetsi keme puta Amphring Tipi pherangke amei along choningri. Pen ke Molen ke lake illegal akam si keklem, lake laso akam keklem ke chokche, itum longle kelongji kalisi itum ulta abodnam lo pu chemathasi alangtum chesai-et si kemelo. Lasi neli ahin pen la bagan amalik lo neli ke, lasi latum aphan choningri parpiklo, lapensi la neli mu atum pini banghini areng keso abangke mo tovar ebeng jongsi pine, gari accident ba pen mane le patong ba pine sonbak le jokhom mane le thengchok pusita la Molen Teron pu abangke adai che-envek nangji, majuk le jene seta la Molen Teron a-charge si je la neli mu atum aphan abangke kechoklo kethenglo pusi neli abangke la isi abangke Molen Teron inut aphansi neli abangke suspect vetpo, lasi lake longle akhali kali, neli henlo amalik binong lo, Lahorijan Nirmal Kumar Tea Estate puke, sitame non la council along case chedanbom pu abangke neli Naga atum pen kile neli hem asor kedo ahutsi mane ajirpo pu amat. To nangta non ekedi nangbong nangta, netha la labour payment kedorde aphan asap sup nang finance un thap mane neli hem asor thilot amatsi non ke alang amalik kechekrongji aphansi ladak neliphan nangthibom neliphan arloso pu mathasi latum nangcholangrok pensi neliphan nanglangplot pensi latum neliphan laso alongle Naga atum nangkethi, belek ajati pen neli kecharvo ta kali, Karbi akhei pen ta kali, belek akhei pen neli kecharvo ta kali, lasi la Naga pensi pining pen 21 years anlo neli laso case chedanbom, bonsitame neli council along ta choningripiklo, je Naga atum nangchenekpiklo neliphan ke, adom nangkipi pen ne kechenglok, nangthupetji nangthakpetji, ba, akeheno alam anta neliphan ke nangthu-etlo, lasi laso a-case ke pajutnoi pajutnoi puta neli ke choningripiklo akehai, mane CM sir aphan ta neli chetonglo choningripiklo, lapen ke Tensing Rongpi Joint Secretary aphan ta neli choningripiklo, aphong aphong a-secretary kevang ahut sitame neli choningripiklo, bonsita nonpu an sita neliphan laso case nangpajutpipelang, pini ke Molen Teron atum neliphan, nelitum aphan nangkechok nangketheng, ladak video along ke-upload, social media ke-upload, lapen Facebook along, YouTube along ke-upload an sitame lake gotei fake pusi Karbi Anglong arat atum ke, ilitum Karbi atum ke ladak pen le buji-iknoi, chini-iknoi, lasi pini pen ke neli choningrilo Molen Teron ta, la neli longle along sa arong kechor kechorsi alang ladak hem kechikim, bang keduk kelak atum aphan ladak pen kepalu kepalom pensi ladak kevansi alang nangkebi, lapen ke pini pen apara ke sa arong kechorlo pulote neli ta dojoijelo lake, non chortanglo chortanglo chorpiklo, lapen ke JCB pen ta pasurpiklo, lasi non kedamtang pini pen apara ke Molen Teron illegal akam keklempo abangke, neli abangke langdingdelo. Nelitum hadak a-leader Molen Teron pu abang Karbi Rongbarim pu amen ir pen kaprek kaprek a-Karbi atum aphan, komane aphan ke 10,000, komane aphan ke 2,000, lapusonsi alanglisi labangso alongle ahemphu ason chekrongsi, nangli ke 10,000 apot, nangli ke ladak lo, nangli pulote ke halapu Duarbagori pen kevang atum aphan abang 30,000 enlo, lake nangli plot lo. Lapusonsi alangli abang dak dalali akam, bagan alongle ahemphu asonsi nangchekrongsi nangkithilo, chojorlo. Aphai hisap dam-etlo pulote kuti abas soselo. Labangso a-plot along pen alangli rat atum aphan kachongthui pen kecho. Laso ajok kedamtang arni ilitum aphan Civil SDO along meeting ehanglo. Halabangso ahut Additional District Magistrate sitame nangpudunlo je nanglitum abagan along kopi apotsi encroacher atum pa-an kopine varetlo, nanglitum chesaphannon. Halaso ateng pensi atumi het ilitum SP sir lapen lapusonsi authority kedo-an, Additional District Magistrate, SDPO lapen OC atum aphan isi information dos pidamsi pada pada ilitum methang pensi eviction chikuri po sir pusi, chikuri non pusi pada pada eviction chikurilo. Labangso eviction kachikuri ahut, labangso eviction kachikuri ahut alanglitum abang vangsi jakong pensi nangkachedan. Pu alangli Teron sangho, alangliphan ta nangthenglamji, lapusonsi threatening kakuri. Lasi Karbi hijan lapuson abang ke ningjejedet nangji. Lapen alanglitum ta chini je labangso abagan ahemphu lapen solai bom abang ke akehaipi Omphu Ingtipi pu alanglitum ta chini. Ta chini lor pen aphi alanglitum dak kopi intention si ladak kevang pen situation create tap varetlo. Karbi pu anong junuk kopi apotsi van tap varetlo. Lapen neli TP abang nangpulo, labour atum kadokave arnisi Additional Magistrate ateng pensi bang kam cheklempo, lang charidun tha pusi neliphan ta family hoi pen neliphan ta nangchuning risi neli ta dunlo, langdunlo. Neliphan nangabok thu abang ke Congress leader ta dak dalal nangkuri, Karbi ahem kephree dunpo. Nelitum ke Karbi ahem le kephree kali. Nanglitumsi Molen Teron, nanglitumsi Karbipi a-property nangkithi. Lake nangli methang nangchechini. Lasi labangso abang ke nangli ington melo. Karbi arat atum, dak Diphu dophrong atum ta nangli along ko-ansi longle kachojor ma, lapen isivet alongle batai ko-ansi kachojor ma, la tame kachini. Lapen lapu-an jongsi ahok nelitum aphan jongsi dalali nangli nangkoi pulo tangte, nangli mehai anuar pudam nangkokpo. Nangli ingjir amen pen long ko-ansi longle kejorlo. Dei, long ko-ansi longle kejorlo. Nangli methang chechini. Lasi nangli ladak bagan along nangpasiksak dun abang ke ington melo. Nelitum nangchuning riji abang ke. Athe labangso abagan ke nangli theklongledet tahai mane, ba penang an amonit atum chininedet tahai mane. Sitame labangso abagan ke 2004 aningkan ahutsi laso abagan ke ICICI Bank atum auction alongsi la neli TP, neli ke saidupo, late Robin Bromo. Alangli abang namdunlo, a-sale deed lahenlo. Notary pass pameka. Dei. Lapen ako labangso abagan, sa abagan government registered apotsi plantation kasolaiji aphan ta certificate lahenlo. Lapen ako factory ta do, nanglitum arlu lutlo pulote factory ta do. Lapen nelitum bangla ta do hadak. Lasi factory ta kasolai aphan a-license lahenlo. Omphu Ingtipi amen si dak dolaplo kadokave. Pulo tangte lahai kadokave akagos do-et aphi nangli dak kopi intention lo dak nangpasiksak dun nangji ke. Lake nangli ke pini penap ladak nangli jakong pen halahai chinine apa pun avepin atum aphan nangli chobai chongthui tangka cho-en pen nangli ladak pangnipo. Penap abang ke nang alanglitum aphan phlung phunsi nangli dak anu kaprek aphan kachojorji pu abidi. Lake kadokave nangli character ke akehai sir, CM sir ta chini. Lapen maximum hadak local a-leaders atum ta labang nangli character ke nangchini. Lasi nangli batai ko-ansi lapuson abidi langno mate bang alongle kithi pen.